һин? Абдрахман бит был. Эй, ни хәл, гадук? Күренмәйһең дә, ҡараны. Иртән таң тишеге менән сығып китәһең дә, ҡараңғы төшкәс кенә ҡайтып инәһең. Ни хәл, иҫән генәме? Иҫән, иҫән, иҫән. Ҡараны. Әллә яңы калуш кейеп алғанһың инде. Нәмә, ҡатыныңдың калушыма былай? Ҡараны, эй, бигерәк шәп икән, ә? Хопля! Нәмә, әллә әтәс һуйҙыңмы? Йөнгә батып бөткәнһең, ҡарале, ҡарале, бир әле, килтер әле бында әтәсеңде. Ҡарале, йә! Ҡарале, Хатмулла! Үткән төндә әкәмәт һорау килде башҡа. Эйе. Яуап таба алмайынса ыҙаланып бөттөм. Әйт. Бәлки, һин әйтеп бирерһең, ә, Хатмулла? Бирәм, әйтеп бирәм. Любой һорауға яуап бирәм мин. Гәзит уҡыймын бит. Һин нисек уйлайһың? Ни бысағыма мин? Тағы ла бер ҡабат әле һорауыңды. Мин әйтәм, бәлки һин беләһеңдер. Ни бысағыма, ни бысағыма мин? Һин нәмә? Әллә ысынлапмы? Ысынлап булмаһа, көтөүемде ташлап йөрөп ятыр инем менә мин, Хатмулла. Беләһеңме? Мин һинең был һорауыңа яуап бирә алмайым. Теләһәң нишлә? Бар ҡайтып кит көтөүеңә, йәме? Булмай, булдыра алма. Тимәк, юҡ. Булдыра алмайым, ярай инде, булмай. Тәскирә? Абдрахман! Һин бында нишләп йөрөп ятаһың, көтөүеңде көтмәйсә? Ҡара әле, мин һине күптән күрергә йөрөй инем. Абдрахман, ҡара әле. Беҙҙең һыйырҡайыбыҙҙы ҡарабыраҡ йөрөт әле. Уң һөтө бит бигерәк кәмене кәзәнекенән дә әҙ бит. Ярай, Тәскирә. Беләһеңме? Нәмә? Минең шуны белгем килә. Нәмә? Йә, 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 йә. Ни бысағыма? Ни бысағыма мин? Нәғәләт нәктәкәй. Һин нәмә һөйләйһең, ә? Мин ундай нәмәне белһәм, ошонда ауылда йәшәп аҙапланыр инем, йә? Мин бит бөгөнгө көндә Кремлдә ултырыр инем. Ой, нәғәләт нәктәкәй. Бисәләргә барып әйтер. Ассаламу алейкум, Абдрахман ағай. Ва алейкум, ҡустым, ва алейкум. Исемең кем була әле һинең? Азамат мин. Азамат? Аһа, Азамат. Һин нисек уйлайһың, Азамат? Ни бысағыма мин? Һәй, уң эш шундамы ни, Абдрахман ағай? А нимәле? Ҡайҙан селәүсен ҡалып алырға? Эш бына нимәле? Бөгөн ҡотороп сиртә. Сиртә. Кудрит, кудрит, сиртә. Абдрахман! Әйҙүк, әйҙүк, әйҙә, әйҙә. Искра и пламя. Из искры возгорится пламя. Грандиозно. Шулай була. Туҡта, туҡта. Ә һин нишләп көтөүеңдә түгелһең? Вилдан туған? Әй, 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 әй. Ризалығың менән ҡабул ит, Вилдан туған. Нимә? Ҡабул ит тә берҙән бер һорауыма яуап бир, Вилдан туған. Ә. Йә. Ни йомош? Утырың бөттөмө? Әллә улың кәләш алырға булдымы? Машина кәрәкме? Миңә бер нәмә лә кәрәкмәй. Һин әйт кенә. Нимә? Ни бысағыма? Ни бысағыма мин? Мин һорайым һинән. Ти бусағыма мин? Ала тәсеңде. Исмаһам, һин әйт, Вилдан туған. Ал тиҙәр һиңә, ал да асҡын. Нахрен һин миңә кәрәкһең. Ана бар, көтөүеңдә көтмә, башты көтә бар. Промедление смерти подобно. Мы пойдем другим путем. Из всех искусств для нас важнейшим является кино. Интеллигенция говно. Вилдан туған, бәлки шылтыратырһың. Тегендә. Кем белмәһәң, бәлки улар белер. Инаңдың гына! Ашҡанаһыңа яҡаланан! Вилдан туған. Блин, а? Тапҡан идем. Вот. Блин! Кәлүштәрен дә ҡалдырғанмы? Мин һине беләһең, мин һине. Вилдан, Вилдан, спокойно. Спокойно, Вилдан, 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 спокойно, Вилдан, спокойно, Вилдан, спокойно, тыныслан, Вилдан, тыныслан, спокойно. Абдрахман! Ахмаҡ! Абдрахман! Көтөүен ташлап ҡасҡан! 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 Аҡылдан совсем шашҡан. Эй, Абдрахман! Абдрахман! Сволочь, Абдрахман, а? Бөтөн ауылды болғаттың бит, а? Мин үҙем дә инде бер аҙна йоҡлай алмайым. Районға барып, һорауымды биреп ҡарағайным. Белмәйҙәр. Кисер ҙә белмәйҙәр. Бөтә районды аптырашҡа ҡалдырҙыҡ бит, балам ул. Эй, Абдрахман. Абдрахман. Астафан. Миңсапай. Миңсапай. Астафан. Миңсапай. Миңсапай. Миңсапай тим. Ҡара, ни? Ни Степан түгел дә инде. Бына бит. Был Степан бит, мә, тот Степаныңды. Ни, Миңсапай. Берҙән-бер әтәсемде минең. Ярай инде, туҡта, Миңсапай, ҡара. Ни булған инде, ә? Аҙна буйы инде. Бер ауыҙ һүҙ өндәшкәне юҡ. Һинән ҡайтты ла ултыра инде бына. Мин инде улыма ла, ҡыҙыма ла телеграмм һуҡтым инде, һуҡтым. Так, так, шунан, шунан. Шунан, шунан, әнә шунан. Юҡ хәбәрҙәре. Бәлки ҡайтып төшөрҙәр әле. Ҡайттылар ти, көт. Уларла бит Абдрахман заты. Һуң ашамай ҙа бит ә. Аҙна буйы ултыра инде бына. Өнһөҙ. Мин теге төндә уның ишкән балаларын ана мейескә тығып яндырам. Таң тишеге менән тора ла йәнә ишергә тотона бит ә. Ана бит инде бер йөк йүкәне бөтөрҙө. Ҡара, Миңсапай. Нимә ишә һуң ул, ә? Сыбыртҡымы? Сыбыртҡы. Сыбыртҡы булһа бер хәл туған. Элмә, ишә. Үҙенә. Нисек үҙенә? Бына шулай аҫылынырға инде ишек, ишек. Һорауыма яуап тапмай ҙа икән. Йәшәүҙең мәғәнәһе юҡ, ти. Аҫылынам, шул тумаҫ, ти. Һөйләй бит ә. Сволочь, Абдрахман! Һуң бит инде сволочтың аръяғына сыҡҡан бит инде. Һуң бит төнөн мин әйтәм, рәтләп йоҡламай ҙа. Баҫтырылып, һаташып сыға йәнәһе лә, ә. Кисә төндә уянып китһәм, был мәлғүн аяҡ остары башылып төшкән дә. Кисер Хоҙайым. Бынау еремә тексәйеп аҡырып ята. Мәлғүн. Нимә тип аҡыра? Нимә тип, нимә тип? Астапан! Теймә уға! Тип аҡыра, Хоҙайым. Хурлығы ни тора бит, ә? Һуң мин бит ул Стапан менән түгел, уның үҙе менән мин инде 20 йыл гонаһ ҡылғаным юҡ. Аллаға шөкөр. Да, сволочь, Абдрахман. Аҙаҡ әле, аҙаҡ нимә ти, ә? Бебинур, картуф килтер, картуф ашағым килә. Уныһын да шулай ниңә тексәйеп ҡысҡырамы? Һуң инде, шунда инде. Ну, аҙаҡ малай үҙен дә түҙмәне. Йәнә һыу менән түгелде, туҡманым, туҡманым да. Ана, ана сыртҡа сығарып быраҡтырҙым. Йоҡлаһын әйҙә шунда. Миңнисапай! Блин. Так, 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 так. Тор әле, Миңнисапай, мин аңлап бөтмәнем бит әле, аңлатып бир әле миңә, Миңнисапай. Тор әле, Миңнисапай. Кем әле ул тигән, эй? Бибинур, Степан. Ә? Әстәғфирулла, тәүбә. Һин нәмә? Бибинурын инде һин үҙенән һора, туған үҙенән. Степан, Степан. Ә бына Степан инде. Бына балаларҙың китаптарын араһынан эҙләп тапҡан да уҡып йөрөй инде шуны. Так. Рассказы по истории, Рассказ про донского атамана Степана Разина и его персидскую княжну. Шул, шул, балаҡай, шул. Бына шуны уҡый ҙа инде бына. Төндәр буйы аҡыра инде ул бына. Да! Сволочь, Абдрахман! Так, ярай, Миңниса апай. Улыңды көтөп ала алмабыҙ, ҡайтмаҫ ул. Ҡыҙың да шул заттан бит инде. Инициативаны үҙ ҡулыбыҙға алырға тура килә. Так, Абдрахманды ҡотҡарырға тейешбеҙ. Шундай план, Миңниса апай. Районға халыҡ табибы, сихырсы килгән. Ҡайҙандыр шәректән тиме. Бына шул төрлө балыҡ сирҙәрҙе һаптырып ҡына алып ташлай ти. Бына шуны бында алып киләм. Эй, дәүләттең 1-2 миллионын туҙҙырһам туҙҙырам. Әммә Абдрахманды ба, ҡотҡарам мин уны, блин. Так, ярай, Миңниса апай. Һин өйҙә генә бул. Ҡара уны, сығара күрмә. Ана, ултырһын шунда, яна, аласыҡта ятып торһон. Ә мин хәҙер мин уны ба. Мин уны һуғып сығағығыҙ, мин уның һүләклелеген мотлаҡ сығағығыҙ. Ә? Ярар. Ҡара уны, сығып ҡуймаһын, йәме? Ярай, ҡарар. Эй, рәхмәт инде. Бына бит Абдрахман. Нисава, нисава, Абдрахман. Һәйбәт кешеләр бар донъяла. Нисава, нисава. Хәҙер бына сихырсыны алып килерҙәр, Абдрахман. Аңыңа ла килтерерҙәр, ни әйтәм. Әллә нисек тә борсаң да бит инде. Яҙмышыңдан әллә ҡайҙа килеп булмай, Абдрахман. Эйе, шул бына нисек көтөү көттөң бына. Шулай көтөрһөң бына. Әллә ҡайҙа китеп булмай инде ул, Абдрахман. Ә? Ярай инде, мин ҡунаҡтарға ни әйтәм. Көлсә бешереп алайым әле. Эй, Аллам. Дон атаманы Стенька Разин һәм уның шәфҡәтһеҙ ихтыяры тарафынан һыуға батырып үлтерелгән фарсы ҡыҙының тарихы. Йәйрәп ятҡан Иҙел өҫтөндә булды был хәл. Көндәрҙең берендә обнявшись, сидит княжной. Сабыр ит! Мин хәҙер! Ишетәһеңме мине? О, Тәңре! О, Тәңре! Изгелектәреңдең сиге юҡ. Тере был. Тын ала. О, изге йән! Хоҙайым, нимә был? Бындай һалҡын һыуҙа баттым тиһәм, ҡайнар күҙ йәшендә йөҙәм икән. Һин кем? Абдрахман мин, шатлығым минең. Абдрахман? Ниндәй илаһи исем? Беҙ ҡайҙа? Беҙме? Йәннәт тауҙарында! Йәннәт тауҙары! Йәннәт тауҙары! Тимәк, мин хәүефле урында. Бында теге ҡырағай юлбаҫарҙар юҡмы? Юҡ, юҡ! Һин хәүефһеҙ урында! Һин миңә Бибинур тип кенә өндәш. Бибинур? Бибинур. Мин беләм һине. Мин беләм. Һин бит йәштән үк, баласаҡтан уҡ матурлыҡҡа, сафлыҡҡа ынтылдың, шулай бит? Мин! Мин был минуттарҙы 100 йыл көттөм. Улай йәшәмәйҙәр. Күңел түрҙәрендә хыял өмөттәре һүрелмәһә йәшәйҙәр. Белмәйем. Аңларһың микән һин минең күңелемде? Мин көтөүсе. Мин ябай ауыл көтөүсе. Һинең менән әле осрашҡанға тиклем мин бер генә һүҙҙе белә инем. Иртәнге сәғәттәрҙә малдарҙы көтөүгә ҡыуып китер алдынан сығарығыҙ тип оранлап үтә инем. Сығарығыҙ! Сығарығыҙ! Малдарҙы оранлап шулай көтөүгә йыялар. Сығарығыҙ! Йә Тәңре! Һиңә нисек рәхмәттәремде әйтһәм дә аҙ булыр. Һин миңә ебәргәнһең ысын ирҙе. Уның ҡатындары күптер инде. Ләкин күренеп тора. Күңелендә әле һөйөү уты һүрелмәгән. Тағы ла бер йәш, өҙөлмәгән сәскәгә үҙ түрендә, үҙ ҡәләмендә урын табыр. Мотлаҡ табыр. О, хакимем минең. Ал мине. Алмы? Ал мине, хакимем. Алмы? Бәхетле бөйөк яҡлаусы. Кире ҡаға күрмә минең ынтылыштарымды. Йәнем тәнем менән мин һиңә бирелергә әҙермен. Һәр ҡушҡаныңды йүгерә-йүгерә үтәрмен. Күңелем ни теләй? Шуны алырһың, Абдрахман. Йә? Картоф давай. Ҡабығы менән картоф бешерһәң бит миңә, һылыуҡай. Беҙ һинең менән батшалар табыны ҡороп ебәрербеҙ. Хакимем минең. Ә ғишыҡ менән? Нимә? Эйе, ғишыҡ менән. Беҙ бит мөхәббәт өсөн яратылғанбыҙ был яҡты донъяға. Бына шундай бәһлеүән ирҙәрҙең күңелдәрен күрер өсөн. Һәм уларҙы ләйсән ямғыры шикелле рәхәттәргә күмер өсөн. Әллә һин бының нимә икәнен белмәйһеңме? Йәннәт тауҙарында мөхәббәткә табынмайҙармы? Мин көтөү көттөм, аңлайһыңмы? 30 йыл буйына. Я Хоҙай, ысынлап та белде. Ә мин өйрәтермен һине, Абдрахман. Әйе, мин өйрәтермен һине. Мин бында, Абдрахман. Мин өйрәтермен һине, Абдрахман. Ғишыҡ ләззәттәренә, һөйөү шатлыҡтарына. Һин барыһын да, барыһын да татып белерһең, Абдрахман. О, хакимем минең, о, Абдрахманым минең, кил, кил яҡыныраҡ, кил яҡыныраҡ. Ана шулай, кил, кил яҡыныраҡ, Абдрахман. Һин бөтәһен дә белерһең. Мин өйрәтермен һине, Абдрахман. Кил. Йә. Бына шулай. Һин ҡалтырайһың. Эйе. Ах, Абдрахман. Я Алла. Ул бит әле генә боҙло һыуҙан сыҡты. Ә мин иңдәренә йылы кейем һалырға кәрәклеген дә белмәй торам. Хәҙер, хәҙер мин һиңә ҡатынымдың берәй йылы кейем. Хәҙер бергә, хәҙер, Степан, Степан! Шундайҙар атлы затты һыуға ташлайҙар берәй. Әнә, йәһәт кенә, яһалына шуны. Нимә ул? Я Хоҙай, унан бит тиҙәк еҫе килә. Һинең ҡатындарың бына шуны кейеп йөрөйҙәрме? Әллә һин уны миңә генә, хәрәмеңдәге иң татлы сәскәгә генә кейҙермәксе булаһыңмы? Яуап бирсе. Был бит йылы, һантыҡай. Йылынырһың, кей. Быны кейеп алғас, ҡар аҫтынан сөгөлдөр алған бала өшөмәй беҙҙең ҡатындан. Уны нисек кейәләр һуң, мин белмәйем бит. Күнегерһең. Кеше бөтә нәмәгә лә күнегә ул. Күнегә. Менә шулай. Әнә. Әнә. Аяҡтарың. Әйе шул. Ә ниңә? Улар һиңә оҡшамайҙармы ни? Улар ҡалт тәпәйҙәре. Я Алла. Уның бит тәпәйҙәре лә өшөгән. Хәҙер, хәҙер, наҙлыҡайым, хәҙер. Йәһәт кенә кейә һал бына быны. Юғиһә һыуыҡ тейер үҙеңә. Туҡта әле, уны ҡайҙа кейәләр һуң? Ҡайҙа, ҡайҙа, күтеңә инде. Бына һиңә, мә. Ғишыҡ хаҡында шундай матур ғына һөйләй башлағайны. Һорма салбарҙан тауыштан яҙғын имеш. Эй, эй. Йылымы? Хоҙай. Абдрахман, быны кейеп, ғишыҡланып буламы? Я Хоҙай, ниңә ҡотҡарҙың? Һин мине ниңә ҡотҡарҙың? Көлөр өсөн генәме? Юҡ. Уларҙы кейгәнсе ҡырағай юлбаҫарҙың әсире булыу мең артыҡ. Һиңә бар. Барып ҡара, ҡабат боҙло һыуға ырғытмаҫ микән? Һуң мин бына быларҙы кейеп ышыҡланғансы батыуым хәйерлерәк. Ул ярата белә. Һин нимә? Бата башлаһаң тағы ҡотҡарыр тип уйлайһыңмы? Ҡотҡарыр шул. Ҡотҡарҙым ти, бар тип белмәм. Ҡотҡармайһың, тимәк. Ҡабат-ҡабат боҙло һыуға һикерергә. Минең таш башыма ла тай типмәгән. Ниҙә тимерҙән яһалмаған, миңә һыуыҡ тейеүе бар. Ҡыҙы, ул һыуыҡ тейеүҙән ҡурҡа икән. Ҡурҡам шул. Ҡурҡам. Улай булғас, улай булғас, мә, кей һырғаларыңды, кей ҙә ултыр бына бында. Һин өшөмәҫһең. Йәннәт тауҙарында ултыр. Һин өшөмәҫһең. Эй! Яулығыңды ҡалдырҙың, ал. Абдрахман ағай! Һинең башың бармы әллә юҡмы? Бөтә балыҡтарҙы ҡурҡытып бөтөрҙөң дә баға. Самый ҡотороп селкән мәлдә тотаң да һыуға һикерәм. Әгәр ҙә тағы ла бер тапҡыр һыуға һикерһәм, мин һинең Степаныңдың башын тишәм рогаткамдан атып. Ниндәй Степан? Һин бит үҙеңдең әтәсеңде шулай тип атап йөрөтәң. Мына шуның башын өйҙән дә инде. Һикереп кенә ҡара, һикереп кенә ҡара. Һин һуңланың, Азамат ҡусты. Мин уның башын үҙән борҙом инде. Ә ни өсөн? Шундай шәп әтәс ине. Абдрахман ағай, ә ниңә һин гелән һыуға һикерәһең ул, ә? Батыр тип ҡурҡам. Кем? Хыялым ҡусты. Хыялым. Ҡурҡма! Батмай бит ул! Батмай! Батмай! Һин ҡайҙан беләһең? Ул бит ар яҡта, аҡташ өҫтөндә һыҙынып ята. Кем? Хыялмы? Ниндәй хыял булһын? Унда бер сибәр ҡыҙ ята. Ул һәр саҡ ымлап, мине үҙ янына саҡыра. Нимә тип ымлайһың ул? Ымлағас. Нимә ҡарап тораһың? Һыуға һикер ҙә. Йөҙөп барып ет. Нисек барайым тим унда? Ул бит теге ни? Шәрә. Шәп шәрә бит ул. Алай ҡыҙыҡ ҡына фекер әйтеп ҡуйҙың әле һин, ҡусты. Хыялда шәрә була икән. Эйе, ымлай. Тик бына мин бирешмәйем. Нимә тип ымлай ул һине? Әлләсе, шуны белһәм, мин бәлки кешегә булыр инем. Хоҙай бәндә үҙ мөхәббәтен таный башлағас ҡына кеше ҡорона инә ала. Улайһа, ҡусты, һин кеше булырға ашыҡмай әле. Ғашиҡ булырға иртәрәк әле һиңә. Эх, ағай, был мөхәббәт йәшенә ҡартына ҡараймы ни ул? Бына оҙаҡламай, тағы ла күренер әле бәлки. Ҡояш байый башлағас ҡына пәйҙә була ул. Йә. Нисегерәк ултырырһың әле? Хәҙер бына. Ултырҙы ти. Ултырырһың. Ултырырһың. Ҡайҙа ултыртмаҡ булаһыңдыр инде мине, ә? Мәлғүн. Итәккә? Минең итәккә. Тәүбә, әстәғфирулла. Ниңә? Миңә ултыра алаһың итәккә. Инәкәйе. Инәмә. Әллә бөтөнләй инде, ә? Һуң ҡайҙа һин? Ҡатындарҙың ирҙәренең итәгендә ултырғанын күргәнең бар, ә? Шуның менән генә шөғөлләнергә ҡалды инде беҙгә. Хәҙер бына самауыр эштәрен генә бөтөрәйем дә күрһәтермен мин һиңә итәкте. Клянусь полночной звездой, лучом заката и востока, властитель Персии золотой и ни единый царь земной не целовал такого ока. Гарем обрызживший фонтан ни разу жаркую порою своей жемчужною росою не омывал подобный стан. Еще ничья рука земная, по милому челу блуждая, таких волос не расплела. Итәгенә ултыртыу тураһында хыялланам мин. Донъяла самауырҙан, һармасалларҙан башҡа ла нәмәләр бар. Нисек шуны аңламайһығыҙ? Нисек килеп шуны? Шулаймы ни, ә? Шулаймы ни әле, ә? Шулаймы ни, ә? Ни ҙур кәрәк булдымы һиңә, ә? Ну, блядь, хәҙер мин һиңә күрһәтәм инде. Туҡта! Имә уға зәхмәт унда түгел бит. Ә ҡайҙа ул? Ана баҫып тора. Унысын әйҙә уйлаған мин зәхмәт. Сейчас будем лисица. Хоҙайым, Раббым, кемдәр генә юҡ булған аҡлы ерҙә. Минән туғаным, сыҡһам ярамаҫ микән? Әйҙә, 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 сыҡ, Миңниса апай, ҡурҡма. Үҙ кеше ул, ауылдан ауылға йөрөй торған халыҡ табибы, шәрек сихырсыһы, шаман. Эйе, һигеҙенсе быуын шаманы. Исеме, исеме! Эйе, исеме ни? Оҙон ул. Әйт, әфәндем. Ниндәйерәк сир ултыра Абдрахман ағайҙың эсендә? Сәйер бер сир, ул туған. Бер һорау, понимаешь, борсой уны. Так, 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 так. Көндөҙ шул һорауын миңә биреп яфалай, төнөн бисәһен интектерә. Әйт, әфәндем, ниндәйерәк һорау борсой икән ул? Бәндәгеҙҙе. Ул һорай. Һорай. Байден, Байден, найкуда? Нимә ти ул, Вилдан? Нимә тинең, Алтуған? Ғүмеремдә беренсе тапҡыр һүгендем. Ғүмеремдә беренсе тапҡыр. Бына ошолай хурлыҡҡа ҡалдым. Мәйтәм, был Абдрахманығыҙҙың һорауы шул хәтлем дә ябай түгел. Был һорауға ул яуапты тапһа ла моғайын тынысланмаҫ, ә күңелен көлгә ҡалдырғансы яндырыр ғына. Әйт, әфәндем, һорарға инде унан юҡмы, ә? Эй, һора, сәсрәп китһен. Сәсрәп китеүен китмәҫ. Шулай ҙа бер аҙ тыныслана төшөр. Айҙан майҙан майҙан. Тимәк, был эште эшләгән ваҡытта барығыҙ ҙа тик ултырыу онотмаҡ. Берегеҙ бер үк һүҙ хәбәр һөйләп ҡуймағыҙ. Сөнки был шундай эш сетрекле мәсьәлә. Шулай итеп башланыҡ. Һу! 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 Әҙәм ышанмаҫлыҡ хәл, күк үҙе лә һүгенә. Нимә тигән һүҙе ул? Алтуған, Тәңре үҙе лә яуап бирә алмай микән ни, ә? Нимә эшләйбеҙ һуң хәҙер, ә? Үҙ бауына үҙе аҫылыныр микән ни, ә? Нишләтәһең инде? Ябай ғына бер эште башҡарырға тура килә. Ен оялашҡан Абдрахманығыҙҙың эсенә зәхмәт оялашҡан. Ана шул зәхмәтте хәҙер ҡыуып сығарырға кәрәк. Тоҡ килтерегеҙ. Тоҡ. Миңә апай тоҡ килтер. Тоҡ килтер, тиҙ бул. Бына, бына. Киңерәк, тәрәнерәк булһын, бар, бар, бар. Ура. Бына, бына, ярамаҫ икән. Ҡара әле, Алтуған. Алтуған, ҡара әле, бына шул тоҡ яраймы? Ярай, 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 ярай. Нимә эшләбеҙ? Тот, тот, тотоғоҙ ҙа. Хәҙер Абдрахмандың артына баҫығыҙ. Миңә апай, тот. Ен килеп сығыу менән тоҡто ендең башына ҡаплағыҙ ҙа, тоҡтоң ауыҙын нығытырып бәйләп ҡуйығыҙ. Ҡарағыҙ быны, ен сығып ҡасып ауылға барып эләккән. Ауылға барып эләк. Баш. Шулай итеп башланыҡ. Һу! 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 Ебарыгыҙ! Ничего, ничего, ничего. Елләндер ҙә туҡта. Башыңды ҡарап итеп бәйләгеҙ, йәме? Йылғаның тәрәнерәк урынына ҡарап ырғыттығыҙ, йәме? Еҫе сыға күрмәһен. Ярай, билләр туған, һин миңә миллиондарыңды сығарып бир ҙә, мине ҡунаҡханаға илтеп ҡуй инде, йәме? Мин киттем, йә. Пошел ты! Пошел, пошел. Мин һин барыбер йәшәй алмайым. Йөрәгеңде ҡара һағыш ҡаплар ҙа, һарғайып үлерһең. Ә мин белмәйем, мин белмәйем, ярай микән? Унан килеп һинең өсөн нисаҡлы аҡса түләнгән? Ух! Шул дәүләттең меҫкен миллионы минән ҡиммәтерәк. Абдрахман, ебәр, ебәр, һин барыбер минһеҙ йәшәй алмайһың. Абдрахман. Степан. Абдрахман. Ебәр, а? Брат. Ай! Ат гетерет! Он гидрит твою перекись! Братцы! Чтобы не было раздора между вольными людьми, Ҡайҙа ул? Басурман ҡыҙ! Килтергеҙ уны бында! Наливай, братцы! Айдан, байден, найкуда! Ты понял? Понял! Нигә систем мин туҡталмыйым? Бармайым, бармайым. Бармайым, бармайым, һин эшенә бармайым, шул. Йәннәт тауларында бер генә лә ысын ир ҡалманымы? Эх! Бисәләр! Бисәләр! Әпәт ҡурҡытты балыҡтарҙы! Ул ниндәй ғәҙәт, кешенең кәйефен боҙорға ғына торалар! Нисегерәк сиртә ине бит, ә? Кит әле, кит, ҡусты. Былай ҙа хәлем бөттө. Ниңә? Еңел түгелме ни? Хыял! Еңел түгел, ҡусты. Еңел түгел. Үткәреләнмәҫкә ине һиңә. Бик аҡыллы ла ҡыйыу ҙа булып китәһегеҙ ҡайһы берҙә. Нимә? Өшөнөңмө тағы? Кейәһеңме инде, һарманы? Юҡ. Кейәһеңме? Юҡ, кеймәйем. Һарманы кейәһеңме? Юҡ. Ярай, ярай, үҙең ҡара. Тик бүтән йәлләтмәҫкә. Бибинур, Бибинур, нишләтәһең һин мине? Абдрахман, борсолма, бөтәһе лә һәйбәт булыр. Бөтәһе лә һәйбәт булыр. Ауыр миңә, Бибинур. Беләм. Беләһеңме миңә нисек ауыр икәнен? Беләм, Абдрахман, беләм. Ах, Абдрахман. Ах, хакимем минең. Мин бит ғүмер буйына тормоштан бер нәмәне генә көттөм. Мөхәббәтте оҙаҡ көттөм, мин, ләкин ғүмер уҙа. Мин һинең тыңлаусан ҡолоң булырға теләнем. Һинән бик күп балалар табып үҫтереү тураһында хыялландым. Һин бәхетле булыр өсөн бөтәһен дә эшләрмен тип хыялландым. Тимәк, бөтә был йылдарҙа һин минең барлығымды белгәнһең, тойғоларымды ишетеп торғанһың. Әлбиттә. Кем һине белмәй, Абдрахман? Кем белмәй һине? Китәйек беҙ бынан. Китәйек. Әле һуң түгел. Теттереп йәшә. Сағыбыҙ. Яратыр сағыбыҙ. Китәйек. Абдрахман, китәйек беҙ бынан. Китәйек. Китәйек беҙ бынан, Абдрахман. Эй, хыялыйһың да инде һин минең хыялым. Ҡайҙа? Ҡайҙа? Ҡатын ҡатын булған, ә ир ир булған ергә, Абдрахман. Китәйек. Ә бындағылар шурба ыштандарын кейеп, үҙҙәре ғишыҡ уйнаһындар ине. Әйҙә. Беҙҙе бер ерҙә лә көтөп тормайҙар. Мөхәббәтем минең. Бер ерҙә лә. Мин уларҙың барыһына ла бер һорау бирҙем. Ул һорау күптән йөрәгемдә икәйне. Нисек әйтеп бирергә генә белмәйем. Бына инде әйттем. Хәҙер мин шул һорауыма яуапты ишетмәйенсә йәшәй алмайым. Миңә яуап кәрәк. Мин яуапты белергә тейеш. Абдрахман, ниндәй һорау икән йөрәгеңдә, әйт миңә. Мин йә әйтермен яуабын һиңә. Уға күк үҙе лә һорауҙы бирә алманы, яуапты бирә алманы. Юҡ, юҡ, һин миңә әйт. Минең белгем килә, йә. Тыңла. Мин һораным уларҙан. Ни бысағым? Ни бысағым мин? Я. Ах, Абдрахман. Мин бер нәмә лә ишетә алмай ҡалдым. Һинең һулышың шундай яҡын, шундай наҙлы. Тағы ла ҡабатла әле. Мин һораным уларҙан. Ни бысағым? Мин. Абдрахман, иҫәркәйем, был һораумы ни? Һорауың ни тиклем яуай булһа, яуабы ла шул тиклем яуай бит уның. Абдрахман. Белһәң, әйт яуабын. Мин әйтә алмайым бит уны. Әйтә алмайым. Ах, юҡ, юҡ. Мин һинең йөрәгеңде ҡуҙғатырға теләмәйем, Абдрахман. Мин түгел. Минең күңелем белә яуабын. Кил бында. Башыңды күкрәгемә һал да тыңла, ул һиңә әйтеп бирер, Абдрахман. Кил. Уй, әле. Мине йыһан киңлегенә лә һыймаған һорау берсә, һин йөрәгемде тыңлай имеш. Күп, күп йөрәктәрҙе тыңланым мин. Тик ахмаҡлыҡтан башҡа бер нәмә лә ишетмәнем. Һин быны ахмаҡлыҡ тип иҫәпләйһеңме? Эйе. Бына нисек. Яулығыңды ҡалдырҙым. Ал. Абдрахман, ну ни өсөн һин шул һыуға ташланаһың, боҙло һыуға? Һалҡын тейҙерән ҡурҡмайһыңмы? Ә һин уның һине һыуға ташларын белә тороп, ниңә уның янына бараһың? Ниңә? Һин аңламайһың, мин ниңә икәнен, Абдрахман. Мине бүтән төрлө һорау ғазаплай, һылыуҡай. Деревня туга! Au milieu duquel je reste solitaire, et il y a personne qui remarchait toute la adresse de mon cœur. Tu es la seule passée de toute ma vie. Comment tu peux attacher à toi tous mes sentiments, te faire rouler avec toi toute mon existence? Vivre pour Joséphine, la seule but de ma vie. Je t'aspire de toute mon âme. Je meurs de désir de te voir. Mais me rire sans ton amour, me rire sans votre sur de toi. Oh, je te plus. Миңниса апай, әйҙүк, әйҙүк, әйҙә. Әллә туған. Һаумы? Һаумы, һаумы. Ни? Ни? Дилдә туған. Әйе, әйе. Мин әйтәм, берҙән-бер әтәсебеҙ бар ине. Уны ана теге мәлғүн Абдрахман һуйҙы. Берҙән-бер тауығыбыҙ ҡалғайны. Уның яҙмышын үҙем хәл иттем мин. Туғанҡайым, риза булып ал, ал туғаным, ал. Әйе, әйе. Риза булып ҡына ал, яраймы? Тик шул мәлғүнең һорауына яуап тап инде, туғаным. Юҡҡа бит ул, юҡҡа бит ул асылына. Мәлғүн. Туҡта, Миңниса апай, туҡта, туҡта. Әллә тағы ламы, ә? Һауыҡтырған йылы да баһа теге кем, ни, оҙон ул. Ай, юҡ шул, туғаным, юҡ. Һаташа бит инде, һаман һаташа. Туғаным, мин беләм уны, мин беләм уны. Ул тиҫкәрене мин беләм. Асылыныр. Айҙын, байдын, най. Кишер! Һөйләмә лә, кишерҙең аръяғына киткән бит инде. Сволочь! Вот сволочь! Теге бау, теге бау, теге бауҙарын ишеп ултыра бит. Сволочь! Туҡта, Лила, Лила, илама әле, ила, килә, килә, йыуынып ал. Туғаным, илама, туғаным, тик менә берәй әмәлен тап инде, тап. Миңниса апай. Туғаным, килде. Бына бит бәлә башҡа, бына бит ауыртмаған башҡа. Миңниса апай. Былай булғас, Семен докторҙан башҡа эш бағып сыҡмаясаҡ. Семен докторҙы саҡырмайынса эш бағып сыҡмаясаҡ. Мин хәҙер Семенды саҡырам. Һин бар, ҡайта тор. Араны сығып тайман. Ну, мин уны блин. Ярай, ярай. Инәкәйем, доктор тинеме? Доктор икән, доктор. Нишләтәң инде? Эй, Абдрахман, эй, Хоҙайым, нишләнем инде? Эй, Хоҙайым. Атам! Ҡотҡарығыҙ! Нисек? Тағымы? Абдрахман! Сабыр ит, мин хәҙер! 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 Ай, Иван! Иван! Сабырҙан башын басурмандан! Мин басурман түгел! Россиян мин! Россияның һыуын эскәнмен! Сағылдарҙа имән исе китте! Мин был илдә шулай үҫкәнмен! Әле һин һөйләнәһеңме ни, күҙең ҡара! Бөйөк тарихи ваҡиғаларға килеп тығылырға! Нисек банмат иттең һин, мөртәт? Яҙмыш ихтыяры һәм тарихи шарттар буйынса ул фарсаҡада һыуға батырылырға тейеш. Ә һин ирек бирмәйһең батырырға. Инде генә батырҙым тиһәм, киләһең дә етәһең. Яуап бир, сабы менән башыңды, инәңдең бәхетһеҙ балаһы. Сап, һаң, сап, атаман. Унһыҙ йәшәү юҡ миңә. Сап! Был ғазаптарҙы кисергәнсе, үлгән Ниндәй ғазап тураһында шыңшайһың һин, холоп? Матурлыҡ ғазаптары, атаман. Күҙҙәре уның. Кемдең күҙҙәре? Бибинурҙың. Янып торған ҡара күҙҙәре, нәфис йылы тәндәре, аҡ ҡош ҡанаты кеүек ҡулдары. Бибинурҙың ҡулдары, билдәре? Үҙемде белгәндән бирле уны уйлап киләм, уйҙарымдың хәсрәтен бик юҡ сигә. Тимәк, уны һин дә яратаһың. О, ундай наҙлы һөйөү менән, һинең менән минән башҡа берәүҙең һөйгәне булды микән ул, ә? Әгәр һин дә уны шулай яратаһың икән, нигә уның ғүмерен өҙөргә тырышаһың? Сөнки мин бында һеҙгә азатлыҡ бирер өсөн килгәнмен. Ошо дыуамал идея һәм дуҫтарға булған тоғролоҡ хисе мәжбүр итә миңә был ҡалаҡта ҡалырға. Рәсәйҙә азатлыҡ кәмһетелгән баланың күҙ йәшенә тормай. Халыҡ ҡәһәрләйәсәк һине бының өсөн, атаман. Яңылышаһың һин, халыҡ! Халыҡ үҙенең иң матур йырҙарын миңә атап йырлаясаҡ. На простор речной волны. Сики голову барана! Сығарығыҙ! Сығарығыҙ! Ирҙәр дуҫлығынан да күркәмерәк нәмә юҡ был донъяла, Абдрахман брат. Йырым да бик килеште. Әйҙә хәҙер минең йырҙы йырлайыҡ. Үлтергәндәр минең күҙ нурымды. Юҡ. Белмәйем мин унда йырҙы. Йырҙарығы бигерәк әкәмәт икән. Көйөн уратып килтереп сығарғаса муйының һыныр. Ҡарай, әйҙә улайһа, һеҙҙең берәй йырығыҙҙы йырлайыҡ. Золотые горы, а? Когда были золотые горы и реки по... Ә бына был йырҙы! Бына был йырҙы беҙҙә ҡатын-ҡыҙһыҙ йырламайҙар бере. Уны йырлар өсөн мотлаҡ бисә кәрәк. Бисә. Бисә кәрәк. Ә бисә юҡ. Ә кем унда кәтмән менән картоф күмеп маташа? Ул бисә түгел, ул минең ҡатын. Нимә? Анау ҡортҡа ул һинең ҡатыныңмы ни? Эйе, ҡатыным. Ә нишләп ул әллә ниндәй? Нимә, туҡмайыңмы әллә? Туҡмарһың хәҙерге ҡатындарҙы, ҡағылып ҡына ҡара. Туҡмаһаң да үҙ малың, үҙеңдеке. Үҙемдеке лә бит, тик минеке лә түгел шул. Общая собственность, народное достояние. Бисә юҡ тимәк. Шулайыраҡ булса. Шәп. Шәп кеше булып сыҡтың һин, атаман. Яуыз! Ә ни өсөн мин яуыз булайым? Мин миһырбанлы беләһең. Миһырбанлы! Миһырбан, миһырбанлы булғас, ниңә уның йәш ғүмерен өҙөргә тырышаһың? Мин тартып ала ала йөҙәп бөттөм. Ә һин тотаһың да, ырғытаһың, тотаһың да, ырғытаһың. Атаман, ант ит миңә. Бүтән уға ҡағылмаҫҡа, уның ғүмерен өҙмәҫкә. Ант ит, атаман. Юҡ. Мин уны әгәр ҙә һыуға батырмаһам, минең ғәскәремдә ағазаға ҡубасаҡ. Юҡ. Ә һин ал да ул разбойниктарҙы. Һыуға ташлайым тип алып китте. Бына бында килтереп ал. Ну, хитер! Ну, басурманин! Басурман түгел мин, россиянин. Да один хрен не русский! Юҡ! Мин уны мең тапҡыр батырһам батырасаҡмын. Ләкин кемгә лә булһа, Бирмәйәсәкмен, я. Улайға сабып башымда атамам. Унһыҙ йәшәү юҡ. Йөҙөрмөн дә, минән эш ҡалмаҫ. Белые золотые! Ҡара һин уны. Атаман. Ишь ты! Сипаңың. Ярар. Һинеңсә булһын, соҡынған. Һинеңсә булһын. Сығарығыҙ! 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 Шулай итермен. Һыуға ташлайым тип алып китермен дә бына бында килтереп, ҡалдырып китермен. Тик һин урыныңда әҙәмсәрәк йәй, нимә? Ҡоро таҡта аҫтында йоҡлайһыңмы ни берәр? Йәйермен, атаман. Түшәк йәйеп ҡуйырмын. Ярар, брат. Мине эштәр көтә, миңә китергә ваҡыт. Брат, атаман, мин дә көтәм. Көт! Көтәм. Көт! Сарынна кишко! Сығарығыҙ! Сики голову барана! Сығарығыҙ! Ох, брат! Мин уларға азатлыҡ яулап алып бирәм тип ҡулыма ҡорал алып яуға саптым. Ә быларҙа түшәк ҡайғыһы. Где должен быть командир, когда отряд пошел в атаку? Правильно! Впереди! Соҡынып киткәндәр ул һинең колорад бөжәктәрең. Ә шул, минеке шулай, ә? Мунсаяҡ, әсәһе! Мунсаяҡ! Я, нимә күттәреңде таҙрайттың? Бына бында түшәк сығарып йәй. Ишеттеңме? Бармы ул бында түшәк, юҡмы? Әстәғфирулла. Ниндәй түшәк тағы, ә? Түшәктең ниңә кәрәклеген дә оноттоңмо, ә? Ғүмер баҡый таҡта өҫтөндә. Бар түшәк сығар, бармы ул бында, юҡмы? Бар инде, бар, хәҙер. Туҡта! Ә? Әсәһе, булса яҡ, әсәһе. Ҡалауыраҡ итеп яҡ. Бар, утыны дәлләмә. Туҡта! Ә? Ике миндек сығарып ҡуй, әсәһе. Береһе ҡайын миндеге, береһе имән миндеге. Ҡайын миндегенә мәтрүшкә ҡушырға онотма, бар! Хоҙайым, үлтерә бит бала. Туҡта! Ә? Ләүкәгә бал ҡуй, әсәһе. Арҡаһын йыуыр. Кемдең арҡаһын? Ә? Бибинурҙың, әсәһе. Бибинурҙың. Хәҙер уны бына шунда килтереп һаласаҡтар. Кем һаласаҡ инде? Стенька Разин! Удалой, золотой! Тейелмәгән гонаһһыҙ ғиффәтле фарсығыҙын. Сығарығыҙ! Хәҙер сығарам, хәҙер. baptized. Hence, I know where you all are. What man? I saw that last miscreant denied, so strongest of my counsel. What? By whose direction found out this place? I saw not Romeo and the Montague. Damn it! If I could take this life. By whose direction found out this place? My love! The trusted drop me take life! My love! Не булған уға? Ағына шул һорауға яуап бирерһең һин. Ни булған белһәм, мин үҙем дә айышына төшөр инем. Иса, мин бында юҡ. Аңланыңмы, мин бында юҡ. Ә һин ҡыуыла ҙа юҡ. Инәкәйем. Шәпме, Абдрахман? Хәлдәр нисек тиеү? Ишетәһеңме? Хәлдәр нисек, Абдрахман? Белмәйем, мин юҡ бында. Туҡта, туҡта. Нисек һин юҡ бында? Һин нимә, ә? Һин нимә? Хәҙер инде докторҙан да тайырға уйлайһың, а? Сволочь һин, Абдрахман! Да, ваҡытһыҙ, бик тә ваҡытһыҙ. Тәкә бесеүҙең самый сезоны. Иртән башлап киде тәкә бестек. Сиратта тағы 40 тәкә тора. Өҫтәүенә Абдрахман. Әгәр ҙә минең һабаҡташ дуҫым булмаһа, бынан ни за что килмәҫ инем. Ишетәйем, Абдрахман. Һине кешегә һанамаһа, аяҡта атламаҫ ине ти. Абдрахман! Ә һин? Ә һин? Ауылмы? Ауыл! Уның теге еренә тексәйем! Степан! Ҡымыҙ килтер! 2 сосиска килтер, тип аҡыра икән. Ниндәй ҡымыҙ? Картоф ти. Картоф, ҡымыҙ, картоф. Ә ниндәй сосиска? Сосиска тиҙәр, сосиска булһын ти унда, ә? Ауын һәм дә үҙенән һора. Етмәһә үҙенең туҙға яҙмаған һорау менән ул бит бөтә районды, бөтә республиканы, бөтә илде болғатты бит ул. Бирә лә йөрөй, понимаешь, үҙенең һорауын. Ә ниндәй булдыҡлы мужик ине бит, ә? Я, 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 Абдрахман, я, докторға яуап бир. Шайтанамамы һин? Көллө кешегә лә һорауыңды биреп йөрөйһөң. Әйт, Абдрахман, әйт. Ниңә улай тип йөрөйһөң? Әйт. Я, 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 Абдрахман. Я, Абдрахман. Я. Это нам руссалап һорағыҙ, руссалап. Әле грамотный булып китте бит ул. Әле инде китаптар уҡый. Ана бит, әле инде телдәрҙә һөйләшә. Ну, блин. Кәрәк булһа, руссалап та һорарбыҙ. Но! А чё обходил дело тудым-сюдым, Абдрахман? Meine Macha, Kudach mein Kopf, verstehen? Verstehen? Моя моча, мой башка бил, аңланыңмы? Может, мой собственный моча, мой собственный башка бит, или не может? Әллә хәҙер килеп шуны ватта йөрөйм егетме? Зәх год! Ну, блин, а! Аңлашылды. Да, Абдрахман брат, бәлтерәй башланың, бәлтерәй башланың. Я ярай, ал күлдәгеңде. Һине тикшереп ҡарай. Кәрәкмәй, тикшермәгеҙ. Әйтер һүҙемде әйттем, бүтән әйтер һүҙем юҡ. Кәрәк, Абдрахман, кәрәк. Һинең эс бауырыңа күҙ ташларға, нимә менән йәшәйһең, нисек тын алаһың, барыһын да тикшереп ҡарарға ти. Күпме мәшәҡәт тыуҙыралар кешеләр Миңлесапай һөйөклө. Бына һарыҡ тәкәләренә рәхәт. Бәйләнең йыҡтың һалдың. Эш тә бөттө. Ә быларҙы ниндәйҙер һорауҙар борсой, понимаете ли, аҡылдан яҙыу дәрәжәһенә еткерә. Йә, әҙерме? Әҙер, әҙер. Әҙер. Бәй, йәнкәйем, бында бит бөтәһе лә диагнозһыҙ апасы. Доктор, доктор, шулай ҙа ни әйтәм, тыңлап ҡарағыҙ әле, доктор. Бәлки берәй файҙаһы булыр, ә? Әйт әле, Абдрахман, һабаҡтар туҡтайым минең. Һин бөгөн иртән нимә ашаның? Иртәнме? Иртәнме? Сәй эстем, сәй эстем, доктор, йәнекәйем, сәй. Әйҙә, бушама. Ә төшкөлөккә? Кәрәкмәй тыңламағыҙ тип әйттем бит мин һеҙгә. Ә төшкөлөккә? Төшкөлөккә лә сәй инде, доктор. Нимә булды инде, сәй, сәй. Төшкөлөккә лә сәй. Әйт әле, Абдрахман, һинең эсеңдә берәй нәмә ҡыймылдап ятмаймы? Тышҡа сығам тип маташып, тибенеп тә, тыбырсынып та алмаймы? Була ундай хәл, була, була ундай хәл. Әйт әле, Абдрахман, һинең теге асы нәмә, ашағың килмәйме? Килгеләй, тотмам ла асын Килгеләй. Килеп еттек. Вилдән туған, Аңлашылды. Беләбеҙ унда нимәнең тибенеп ятҡанын. Аласыҡҡа керҙе, ыштаныңды һал. Тик ҡара уны, процедура ваҡытында алаша күкешнәп шиҡылдап ята күрмә тағы. Бында көлкөлө бер нәмә лә юҡ. Шыйыҡсаны билеңдән түбән ергә һибәбеҙ ҙә. Эш тә бөттө. Бер ниндәй сосискала, бер ниндәй Бибинур ҙа кәрәкмәйәсәк. Эҙләгәнен тапты. Тапты эҙләгәнеңде мөлғүн. Тор, нәрсә ҡатып ҡалдың? Ҡара. Атаң башына. Абдрахман, аласыҡҡа керҙе, ыштаныңды һал давай. Һинең менән булышырға ваҡытым юҡ минең. Әйтеп торам бит һиңә, мине тәкәләр көтә тием. Ә һин Миңлесапай һөйөклөм бер биҙрә һыу әҙерлә. Кончай, Абдрахман, төшөндөңмө юҡмы? Я, һоштарыңды ишеттеңме? Уны тәкәләр көтә бит. Через 200, 300 лет жизнь на земле будет невообразимо прекрасна, изумительной. Человеку нужна такая жизнь. Дорогой вы наш Антон Павлович Чехов. Блин, ҡаран. Кончай, Абдрахман. Һал ыштаныңды. Һинең менән булышып торорға ваҡытым юҡ минең. Мине тәкәләр көтә. Аҡылыңа кил, Семен. Кончай, Абдрахман. Әгәр ҙә белгең килһә, һәр төрлө эпидемиялар юҡ ҡуймаҫ өсөн миңә хөкүмәт тарафынан вәкиллек бирелгән. Һал ыштаныңды тиҙәр һиңә. Вот аң, ҡалһын, блин, а! Абдрахман, әгәр ҙә белгең килһә, экстремаль хәлдәрҙә мин үҙемдең фельдшерлыҡ, акушерлыҡ правиларымды ҡулланырға тейешмен. Ҡамалып кит! Ҡамалып кит правилаларың менән, бәдбәхет! Ох, һин әле шулаймы? Һин нимә? Бөтөнләй башыңды дуракҡа һалдыңмы, ә? Әгәр ҙә шул шауҡымлы эпидемия бөтә илгә таралһа, бөтә көтөүселәр ҙә һинең һәләкәтле һорауыңды бирә башлаһалар, ни булырын беләһеңме? Һал ыштаныңды хай. Ҡамасауламағыҙ миңә. Ҡамасауламағыҙ. Сёмка! Сёмка! Промедление смерти подобно. О, блин. А! Һинәмә? Кем була егеттәр, әйҙәгеҙ? Килә баш. Ятып ала. Тор әле, Миңниса апай. Йә, Абдрахманушка, һорауыңды бир, бир әле. Һорауым ябай минең. Ни бысағыма? Ни бысағыма мин 30 йыл буйына көтөү көттөм. Ниңә? Йәшәнем мин. Кем яуап бирер миңә? Йә, Абдрахманушка, һорауыңды ҡабатла әле. Ҡабатлама әйтәм. Һорауым ябай минең. Ни бысағыма? Ни бысағыма мин 30 йыл буйына һыйыр артына ҡарап йөрөнөм. Нигә йәшәнем мин? Кем яуап бирер миңә? Яуап. Һиңә яуап. Абдрахман, был процедуранан ҡаса алмайһың. Һинең эсеңде йыуып сарырға, һәр төрлө юҡ-бар һорауҙарҙан бушатырға тейешбеҙ. Тор, әйҙә! Тейешле позыңда. Алығыҙ! Юҡ, кеше һүҙен аңлай торған заттан түгел был. Абдрахман ағай! Хыялыңды бысраҡҡа алып табанылар! Хәҙер боҙло һыуға атып бәрәсәктәр! Кем? Әлләсе! Бер урын! Ҡайҙа ул, басурман ҡыҙ? Килтерегеҙ уны бында! Нишләп? Абдрахман! Ҡайҙа? Ул бит уға ҡағылмам тигәйне. Ул бит уны ошонда килтереп һалырмын тине. Степан, һин бит миңә һүҙ! Степан! Һин бит миңә һүҙ бирҙең! Миңниса апай, күлдәк-ыштан әҙерлә! Абдрахман! Мин ишетәм һине. Мин хәҙер ебәргән. Ебәргән. Мин ишетәм һине, Бибинур! Мин хәҙер Бибинур! Бибинур! Ә, тот! Бибинурыңды! Шул көтөүеңде генә көтөп йөрөһәң икән бит, Абдрахман. Нимә был? Ҡайҙа? Был минең. Был бит минең. Ал яулығым. Ябын. Хәтереңдәме? Йәш саҡта ябынып йөрөй инем. Ябын. Ниңә? Ябын. Һыу буйҙарының еҫтәре килә. микән ни ул? Мин булмай кем булһын инде? Мин шул. Бирҙем. Ул һорау күптән йөрәгемдә икәйне. Ни бысағыма? Оноттом. Ни бысағыма, ни... Оноттом. Әйҙә. Киттек. Киттек. Oh.